Cupak panua gantang balanjuang kecupak nak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam je simpua kami anjuang kabake ni niak jomama uku aja jangko kot terlampau. Kami nak ketik mudo mata mu alun setahun jaguang darah alun setempat Pinang. Baraka balun penepek kurang pengalaman Jawa sekali iba paham mak tentang itu. Kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati terabia kok gawah minta ditimbang berdoso ampun alabiah. Kaganti Sirian nasa kapua mak, kaganti Pinang nasa gato, kaganti perkenalan diri kami nak kabogoro semalam kini na berendang semalam nangko. Sangajo pemahibur mama jadi sana kemari. Jo saldut saluang dendang luak nantuo dalam kepimpinan Ibu Rina dosen. Jo kawan-kawan. Kita mulai dari tukang saluang kita berasa dari Marola Buah, kapak buruak tagade maha, kabatu sangka, sumando dek mason. Ketik panamo gadang bagala, ketik panamo Burhanuddin, gadang bagala Malin Sati. Nanda ke ambo, aiko nandi tanya-tanya lebu dosen kemari mak lain. Rencana acara aku babuek tanggal 7 apa, tapi di ibu dosen tak bisa. Terpaksa buat tanggal 8. Ibu dosen dari isi Padang Panjang, nama aslinya Rina Octavia. Kaliang seketik tapi tinggi semampai. Kaya ka larami pasa kasinan jalan Sisawa, kamari kasiko jalan Peliang Dake. Dua orang rumah nama paga de inyo gigi nama kawe. Si Febi dari Pagaruyuang. Asli single alon balakile. Bebi dari Pagaruyuang na sebelah sinan tu jando anak limo tu. Wati Ceniago dari Sarwaso. Ranca indak buruak tadorong. Tiap balaki-laki uang itu masuk ambose. Kita dibur oleh kamera musik. Kalau Wan kau nak perlu diperkenalkan kan. Semua mamanya udah kenal. Wan Wali gitu dari Marosinjuang. Tukang organ kita udah Peter Red dari Tanjung Meniawa. Bantu orang India tapi santiang lagu Minang. Ambo sendiri berasal di Sungai Tarap, kapak buruak tagade maha kapadang gantiang anta pawilo kaditabosi. Ranca indak buruak tadorong bu, ala di untuang kawa ayo. Kamal badan minta tolong tiok babini jando jo lanam bini bu jando jo bro ndak do nagadira mujule namo orang Jawa ayalah mama jadi sana ndak kuno di rentang banang elok di kumpane singke bias kadar kepaguno elok keterang asal long jarendang simak lapantun cek sabui lalagun antaraso jo singalang selong dimulai baik itu ada guronangku kan bira ndak cedia pandai timbang dak ketua nawasamo. Larami pesadong gondangguang di muka jalan gadang kemudian jalan kesuliki ke kida orang kebalai Malin Sati Burhanuddin 16 saluang. Ode kawan-kawan nambuan suwe dendang dia singgalangin dua kita laki dia bismillah guru mulai. Sebelum dimulai dia singgalangin dua. Selamat datang jo mama jadi sana ketua pemuda Pak Jorong kemungkinan ada Pak Wali nak kemari. Selamat bergurau semalam sentua. Aiko Pak Wali umum makasih ambo Pak Wali siko. Ayolah mama jadi sana indak kuno di rentang bandang elok dikumpan singke ambil sekadar ke paguno. Ada ngalah seluang jadi dendang. Ambillah seluang capek-capek abad dendang rina sudah iko. Diperkenalkan pula nama kami grup iko kah. Supaya orang banyak tahu Abang Beni YouTuber kami dari Sungai Rumbai Benika Pro. Kalau ndak ninyo insyaallah tentu mak santai kola juga kawan. Ayolah ambillah saluang Burhanuddin. Cik.
Pengumuman kapakai di sana menaki salong intro lagu kada minta 3 buah ndak boleh karena induk-induk kita banyak tu pesan ketua tadi induk-induk kita banyak alim ulama cerdik pandai pemuka masyarakat sagan awak kamana-kamanakan kita nang pertama lagu puyua nang kedua sawalie nang ketiga balik lantak tu ndak boleh diminta tu runtuh adai karena pusako bagai ketua bekon tak dia gia lagu awak di mason dah aku mason kesalahan oke Anak orang jauh lah tambangan lalayong oi Tuhan orang batu sangka nan barendang lalayong Jumpa panua gantang malan juang ama kacupan nak tigo dua alai tapakai di Minang kabau alai ai di Manyol kini alai waktu wana ai salam la sambadi yang juang de marilah jo maaf kami minta alayu kwajo jangko kota lampau alai mai karam del dinyoren dinyo alai watu ana ai di tapia kain di bali ama di tapia bangun tianganyo alai tuanai bangun tianganyo ama bai garam ne ninyoren inyo alai ketua
minta tapi ya kami bahagianya ama pakai dosa dan bahasamu alai tuana elalena semua ama karam ninjoren ninjolan lai namanya Waka pulau manjari yang udang alai manjari yang udang alai padi mayo kini alai tuan bagura ma tinari swalai sanang alai sanang alai karam den dinyo alai tuan Labaran suate mana banyak datang tuan ai bagurau ne masa malam kini ladi mayo Jawa sakit ketua lai bajalangan angkan duang nampoko janji batapati nama batapati layari lamalang labaringi noya maadi pakanakai ama di bawa kantuan ari ama kantuan ari Ode yakin noya maasam mabani ama badam ada arasan juta diama badam ada arasan juta di Sabanarami urang datang angkan duang kandakan lagi unan taraso nema painan taraso rimayo kabeko ado nana maragang tuan pai di pare samalang ko nema pai samalang ko rimayo Lain pulau las magurau kamari neda nai atur nonda jalang kasiko Gajale indah alamati nama kanto janji buwe jualalai konye anate salunoi Oi ko indah de gurau saluang neda indah aka sampai kita kasiko anta cucuna nyoduku uang nama tukang salung nyoki jojo olalai anta ladi dan anak kandung
udah kana batanyo yo dengan cali akami ananakan duan nama garagu dene malandan olai antara di dena pawali Lairang siko mangundang jalan buruk ditampu ajuo taliko adonan maranggang bawa apa esa malangko baik itu warang akan ajuo sama bagurau elawa dialah jalan anaknya buruawati pendudu anyo ranca lalai nanjil bapak putih kami pulo kalau menampak lain dua induan ema inci ema tunyo tarang sekali gampang ade awa anan mama puan ema sayang aku indah ada alamat ema kain panjangnya pagu ibu malam kini basah luang organ depi nama menggugua organanyo bamulo dene mangko katenggen pada di dayang sudui matonyo kamala lagu sudah iko. Oke. Lari laki singalangin dua latih bodi linto basiang sebelum dia akan dak mamak jerusana kau ada nama kandak beko kita agi ya singalang jaya dulu ke sana busurang atau singalang singgah HP bainti dia patatigo nak ketinggalan ambil apa nah jo karate sabuik na lagu nantaraso agi de piteret kuncang kandang tu oli kapal orang rumah boleh seperti itu kok lah. Hey! Agi ya dulu nasi kalah jaya, ay bagoyang awak malam ko di manyo kini.
Oke DJ.